حنا رانا سكان في المراديه، يقولوا la rue Anatole France. راكو تشوفوا في ال numéro 77 وراكو تسمعوا الماء اللي راه يروح في les égouts هنايا. عنده شهر ونص وهو هكذا في les égouts، des milliers de mètres cubes، des milliers H24. وحنايا من نهار بداو la panne نعيطوا. Ça fait un mois. اللي ما عندوش، وال débit ناقص و la pression ما كاش و ils sont au courant. ما y a problème وراهو يصير في، je sais pas، في l'avaloir ولا في les égouts. Gaspillage، risque de maladies à transmission hydrique، الامراض المتنقله عبر المياه. En plus l'affaissement تاع هاد الجديد، هاد ال tapis جديد قادر يزيد يطيح.